Byłam w Krakowie, Sandomierzu, Chojnicach. Pociągnięto za szynę. Dziewczynki, rozbiegłam się nago. Przy oczka nie zobaczą, jak rozlały się okulary, jak pochłania je łóżko. Stoję naprzeciw rozchobotanym kopcom. Łapię palce pod kołdrą, gdy dotykam bandaży. Zapraszamy do wysłuchania odcinków nowej serii podcastu Spotkania Biuletynu zatytułowanej Polonistyka zaangażowana. Polonistyka nie jest bezradnym przyglądaniem się światu. Daje narzędzia, by się w nim odnaleźć, pomóc go zrozumieć, zapobiec wykluczeniu i osamotnieniu. Taka jest polonistyka, którą chcemy pokazać poprzez nasz projekt. Polonistyka zaangażowana. Niepełnosprawność i zaangażowanie. Pod tym hasłem przewodnim tworzymy serię rozmów z aktywistkami i z aktywistkami, z pisarkami i pisarzami oraz badaczkami i badaczami związanymi na różne sposoby z tematem niepełnosprawności. Witamy w drugim odcinku w serii rozmów o niepełnosprawności i różnych wymiarach zaangażowania, serii, która jest częścią większego cyklu podcastów o nazwie Spotkania Biuletynu, tworzonego w ramach projektu badawczego na temat społecznych funkcji współczesnej humanistyki, w tym polonistyki. Projekt realizowany jest przez Instytut Badań Literackich Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Nazywam się Magda Szarota i dzisiaj porozmawiam z Dominiką Filipowicz, poetką, redaktorką młodoliterackiego pisma Trytytka, nominowaną w 30. edycji ogólnopolskiego konkursu poetyckiego imienia Jacka Bierezina. W październiku tego roku nakładem wydawnictwa Wspólny Pokój Dominika wydaje swój debiutancki tom poetycki pod tytułem Gap, dotykający doświadczenia niepełnosprawności. Na polu akademickim zajmuje się studiami o niepełnosprawności i suicydologią. Sama jest osobą z niepełnosprawnością, dlatego, jak podkreśla, zaangażowanie na polu studiów o niepełnosprawności ma dla niej również osobiste znaczenie. Jest również członkiną nieformalnej grupy kobiet z niepełnosprawnościami Multifrenie. Witaj, Dominiko. Dzień dobry, bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszymy się, że będziemy mogły dzisiaj porozmawiać w ramach naszego podcastu. I na początek chciałabym się zapytać o takie pewne sploty różnych dziedzin, doświadczeń i motywacji w Twojej, jakby nie było, wielowymiarowej działalności twórczej i aktywistycznej. Mianowicie, jak powiedziałam we wstępie, zajmujesz się poezją, ale też studiami o niepełnosprawności. I jak o tym otwarcie mówisz i piszesz, jesteś również kobietą z niepełnosprawnością. A twój debiutancki projekt poetycki Gap, jak sama piszesz o nim w opisie teoretycznym, ma na celu, i tutaj cytuję, zaprezentować czytelniczce perspektywę niepełnosprawnego podmiotu. I jak dodajesz w innym miejscu, nie tworzy jednak tożsamościowego projektu. No właśnie, jak biorąc to wszystko pod uwagę, wyjaśniłabyś swoją taką motywację twórczą komuś, kto na co dzień nie zajmuje się ani poezją, ani studiami o niepełnosprawności? O co właściwie w tym wszystkim chodzi i dlaczego i dla kogo to, co robisz, może być ważne? Jeśli chodzi o perspektywę poetycką, to dla mnie ona jest bardzo personalna. W sensie aktualnie w polskiej poezji troszkę się odchodzi od wyznaniowości, bo raczej idzie się właśnie w kierunku pisania bardziej ogólnego, nie dotykającego stricte doświadczeń indywidualnych. Ja w mojej poezji jednak dość mocno dotykam swojego własnego indywidualnego doświadczenia, właśnie doświadczenia niepełnosprawności. I ono jest dla mnie dosyć istotne, w sensie ja je przekształcam, nie mówię o nim w sposób jakby 1 do 1, ale jednak jest dla mnie bardzo istotne, jest dla mnie podwalinami i właśnie staram się w jakiś sposób tak językowo przekształcać czy zmieniać to, co doświadczyłam podczas swojego życia, właśnie medykalizację, czy infantylizację, czy też to spojrzenie jakby gapia, który odbiera mnie w jakiś konkretny sposób. Szczerze mówiąc, studia o niepełnosprawności jako dziedzina akademicka w pisaniu są dla mnie dość trudne, bo jak czytam teksty teoretyczne, to
one w jakimś stopniu zaczynają trochę wpływać na moją poezję. I to wcale nie jest takie dobre, paradoksalnie. Więc dla mnie właśnie im więcej się udzielam akademicko, tym troszkę trudniej mi się pisze, a im więcej udzielam się poetycko, czym czasem mniej się udzielam akademicko. Bo po prostu właśnie te dwa aspekty, chociaż tak bardzo zbliżone, są być może trochę zbyt zbliżone. Bo moment, w którym właśnie ta teoria przechodzi i jakby zaczyna wpływać na poezję, to się robi taki troszeczkę dziwny miszmasz i nagle zaczynam zauważać, że w moich wierszach pojawiają się pojęcia teoretyczne, o których czytałam. Takie właśnie dla mnie po prostu bardzo istotne jest pokazanie tej perspektywy indywidualnej, ale z drugiej strony też nie chcę, żeby to był właśnie projekt tożsamościowy, bo mam wrażenie, że jakby bardzo często właśnie osoby z jakichś grup marginalizowanych, kiedy piszą, są w jakiś sposób postrzegane tylko przez pryzmat tożsamości. Właśnie ich pisanie odbierane jest jako zamknięte w jakimś stopniu. Jak na przykład, jeżeli ktoś pisze właśnie z perspektywy osoby queerowej, to często jego poezja jest odbierana tylko i wyłącznie właśnie w odczytaniu queerowym. Albo w moim przypadku, jeśli w jakiś sposób zahaczam o temat niepełnosprawności, to moja poezja będzie odbierana tylko w tym jednym pryzmacie. Chciałabym troszeczkę od tego odejść, pokazać, że właśnie jakby niepełnosprawność może być w treści wiersza, w treści tekstu, ale również w samej formie tworzenia tekstu. Że można sprawić, by sam tekst po prostu odchodził od normatywnych sposobów pisania. I jakby pewnie potem będziemy jeszcze więcej o tym rozmawiać, nie chcę się teraz na ten temat rozgadywać, ale właśnie zależałoby mi na tym, by moja poezja mówiła o indywidualnym doświadczeniu, ale nie w sposób zupełnie bezpośredni, by w jakiś stopniu każdy mógł oczywiście odebrać to inaczej, ale również by ta niepełnosprawność była elementem po prostu przenikającym tekst ze wszystkich stron. Nie tylko właśnie ze strony treści czy ze strony sensu. Wręcz przeciwnie, czasem staram się właśnie rozbijać te sensy. I nie wiem, czy to było jak dla osoby, która nie zna się na poezji i na studiach o niepełnosprawności, ale tak jest mniej więcej moje po prostu... Taka jest moja idea. I jeśli miałabym powiedzieć, do kogo kieruję swoje teksty literackie, czy swoje teksty właśnie poetyckie, mam wrażenie, że najbardziej kieruję do po prostu osób piszących. W Polsce nie pisze dużo osób, jeszcze mniej niż pisze, czyta poezję. Więc jest to tak naprawdę bardzo ograniczona grupa. Więc ja po prostu w jakimś stopniu oczywiście kieruję się do nich, ale również staram się kierować do tych osób właśnie z niepełnosprawnościami, które może chciałyby zacząć pisać i chciałyby w jakimś stopniu móc mówić o swoim doświadczeniu, właśnie z różnych perspektyw, nie tylko z perspektywy tożsamościowej, ale też po prostu z perspektywy jakby zintegrowania swoich doświadczeń. I chciałabym być może odrobinę znaleźć te osoby z niepełnosprawnościami, które by chciały pisać, bo nie jest ich dużo, jeśli nawet są w jakimś stopniu. Ja ich tak dużo nie kojarzę. Więc chciałabym po prostu trochę pokazać, że to jest temat, który nie musi być właśnie ograniczony do jakiejś jednej perspektywy. To jest bardzo ciekawe, co powiedziałaś, bo z jednej strony podkreślasz ten aspekt jakiegoś takiego indywidualnego, więc w pewnym sensie też momentami pewnie osobnego doświadczenia, a z drugiej strony podkreślasz ten aspekt sieciowania innych poetek i poetów zajmujących się kwestiami niepełnosprawności. Chciałabym wrócić jeszcze do samej nazwy tego debiutanckiego tomiku, bo mam wrażenie, że w nim też skupia się to napięcie, o którym powiedziałaś, czyli z jednej strony próba znajdowania własnego języka opisującego niepełnosprawność, a z drugiej strony pewna znajomość taka teoretyczna różnych zagadnień ze studiów o niepełnosprawności. Więc mam wrażenie, że w tym tytule to napięcie jakoś jest. Jakbyś mogła nam o tym trochę więcej powiedzieć. Oczywiście, więc tytuł to jest gap. I gap, czyli gapienie się również, albo osoba gapiąca się. To nawiązuje do Rosemarie Garland-Thompson, która właśnie stworzyła bardzo ciekawą książkę na temat analizy fenomenu gapienia się i właśnie przyciągania wzroku osoby z niepełnosprawnością. Ale gap u mnie w moim tomiku to jest również wyrwa, jakaś właśnie dziura. Więc chcę by pokazać z jednej strony właśnie tę perspektywę osoby gapiącej się, czyli osoby patrzącej z zewnątrz i również właśnie doświadczenia podmiotki z niepełnosprawnością, która właśnie ma w sobie narzucane przez społeczeństwo te wyrwy, te bruzdy, te jakieś właśnie dziury, które jakby są również częścią jej doświadczenia.
I właśnie to jest tak jakby dla mnie bardzo ważne w tym tomiku. Taka właśnie dwutorowość trochę. Albo raczej właśnie wielotorowość. Ja też wiem, że te teksty nie są przyjemne. W sensie to nie są jakby teksty, które się łatwo czy dobrze czyta też z perspektywy takiej właśnie treściowej. One nie są, one troszkę mają wybijać czytelnika, mają go troszkę sprawiać, by poczuł się niekomfortowo, by trochę nie wiedział, co się dzieje. Więc to po prostu właśnie czytając musiał czasem robić przerwy, że po prostu nie była łatwa lektura. I trochę to się również właśnie łączy z tymi wyrwami, z tymi jakimiś dziurami, które mają być pokazane w tych tekstach. I to jest trochę właśnie też wybiegając w przód, ale te teksty, co jest dla mnie bardzo ważne, są pozbawione tytułów. Bo chcę właśnie pokazać, że jednak jeżeli widzimy wiersz, to wiersz się składa z tytułu i z treści. I chciałabym pokazać, że właśnie jakby ten brak tytułu może być również twórczy, może właśnie tworzyć nową formę. To ma składać się z pojedynczych tekstów, które tworzą właśnie formę poematu. Jakby właśnie opowiadającego o pewnej drodze, ale również pokazującego właśnie, że to się wszystko troszeczkę zlewa. Że ten czytelnik jakby trochę nie wie, gdzie się zaczyna, gdzie się kończy kolejny tekst. Więc to jest trochę moim zdaniem bliskie doświadczenie niepełnosprawności i ja mam świadomość, że to nie jest też tak super jakby z perspektywy teoretycznej bezpieczne podejście pod tym względem, że to właśnie pokazuje niepełnosprawność stricte z tej perspektywy jakiejś troszkę niewygodnej, trochę trudnej, trochę niejasnej. I jakby to się czasem wydaje właśnie teraz już troszkę bardziej kontrowersyjne, ale chciałabym pokazać, że tak nie musi być. Że właśnie ta niejasność, element niepokoju, element właśnie jakiejś takiej trudności jest również bardzo twórczy. I jakby to chcę pokazać, że właśnie jest ten produktywny brak jakby zawarty w niepełnosprawności w takim stopniu. A czy mogłabyś podać nam jakiś przykład, kiedy jakaś teoria ze studiów o niepełnosprawności nagle przeszkodziła ci w procesie twórczym i dlaczego? A może były jakieś takie momenty, kiedy było odwrotnie, że jednak było to pomocne w czymś, to znaczy znajomość jakiejś teorii czy paradygmatu? To na pewno muszę przyznać, że bardzo mi pomogła książka właśnie Gapienie się Rosemary Glennon Thompson. Ona naprawdę jakby była dla mnie takim dużym... miała duży wpływ na to, jak pisałam. W sensie, że naprawdę czułam, że to, co ona powiedziała właśnie o gapieniu się, o tym spojrzeniu, ale o spojrzeniu też medycznym, i o spojrzeniu medycznym, i o spojrzeniu właśnie gapia, które się wychodzi jednak z ciekawości, to odnalazło miejsce w moim tomie. Ale jeśli chodzi o takie teorie, które mi utrudniały, czy w jakimś stopniu może utrudniały, to mam wrażenie, że może mi nie utrudniały, ale sprawiały, że musiałam więcej myśleć i powiedziałabym, że to jest na pewno mocno teoria protezy narracyjnej. Teoria protezy narracyjnej stworzona przez Sharon Snyder i Davida Mitchella dotyczy niepełnosprawności w literaturze, głównie w prozie. I właśnie tego, jak niepełnosprawność może być wykorzystywana w taki sposób przedmiotowy trochę, że niepełnosprawność ma mówić o czymś innym, ma być na przykład symbolem czegoś innego, albo niepełnosprawność ma być tym, co właśnie symbolizuje jakąś trudność, która potem znika, bo na przykład bohater zostaje zabity, albo bohater w jakimś stopniu, albo na przykład ta niepełnosprawność ostatecznie zostaje wyleczona. I jakby oczywiście to troszkę inaczej dotyka się poezji, ale ja bałam się w jakimś stopniu, czy nie wykorzystuję niepełnosprawności właśnie w jakiś sposób taki, może nie przedmiotowy, ale taki, że właśnie, że po prostu nie korzystam. Tego się trochę bałam. Wydaje mi się, że tak nie jest, bo w jakimś stopniu wiemy, że dotykam swojego indywidualnego doświadczenia, i każde indywidualne doświadczenie jest inne, ale tego się trochę bałam, bo czułam, że jakby wykorzystuję niepełnosprawność właśnie w perspektywie treściowej, ale również w perspektywie językowej. Czy taki jest mój zamiar? Nie wiem, jak to wychodzi. I że to jest trochę jakby inna droga. Więc z tym nie byłam pewna. Ja też w tym tomiku dość dużo właśnie nawiązuję do takich, po prostu do odbioru osób z niepełnosprawnościami. Czyli właśnie do tej medykalizacji. Mam dość dużo tekstów dotyczących właśnie po prostu medycznego obierania ze skóry osoby z niepełnosprawnością. I również właśnie też motyw infantylizacji, czyli głos dziecka i głos jakiejś
staruchy, czy właśnie starszej osoby, czyli tych dwóch postaci, które są w jakimś stopniu pozbawione płci i pozbawione seksualności i które są też w jakimś stopniu utożsamiane z niepełnosprawnością. Więc wiem, że trochę tych właśnie takich motywów jakby, które wywodzą się i z mojego doświadczenia, i ze studiów o niepełnosprawności, tam po prostu można znaleźć. Ja też mam specyficzne doświadczenie niepełnosprawności, bo moja niepełnosprawność nie jest tak bardzo widoczna. To jest jakby, ja jestem dość niska, ale nie jest to oczywiste. Więc właśnie to spojrzenie, które ja spotykam, czy które czuję, jest spojrzeniem niepewnym, bo właśnie ludzie troszkę czują, że coś jest nie tak, ale nie wiedzą dokładnie co. Więc mam wrażenie, że trochę też to chciałam zawrzeć w tych wierszach. Taką właśnie, że to gapienie się może być też gapienie się z takim właśnie dużym pytaniem. Rozumiem. Czyli jakimś takim wymykaniem się normom. Jak czytałam Twoje wiersze, miałam wrażenie, że też kwestia mierzenia się z różnymi normami i paradygmatami jest takim budulcem tego, co piszesz. Tak mam wrażenie, że to tak mocno gdzieś tam ja pod spodem to wyczuwam. I taka praca w języku polskim i na języku polskim, to już też wspomniałaś, też jest takim wyznacznikiem Twojej poezji. I biorąc to pod uwagę, chciałabym się Ciebie zapytać, jakie przeżycia albo doświadczenia, o których właśnie chciałaś napisać, wymagały takiej największej dekonstrukcji językowej, czy poszukiwania jakichś innych wyrażeń, słów. Czy były jakieś takie, pułapki lingwistyczne, które chciałaś ominąć? A jeśli tak, to gdybyś mogła podać jakieś konkretne przykłady ze swoich wierszy w tym obszarze. To muszę powiedzieć, że to będzie może troszeczkę sprzeczne z tym, co mówiłam wcześniej, ale że dla mnie właśnie najtrudniejsze jednak w tym pisaniu właśnie było po prostu pewna personalność. I chciałam w jakimś stopniu odejść od takiej, to się opiera na moim doświadczeniach, ale chciałabym odejść od wyznaniowości, takiej bezpośredniej wyznaniowości. Więc te teksty też są mimo wszystko dość chłodne. Takie właśnie pozbawione jakby na przykład też, często bardzo używam formy bezosobowej, albo często właśnie zmieniam podmiot czy podmiotkę, w sensie zmieniam po prostu zaimki i jak te teksty są takie, tak naprawdę ten podmiot nie jest tam taki oczywisty, ani taki jasny. I bardzo właśnie mi zależało na tym, żeby pokazać po pierwsze tą zimną stronę medykalizacji, która często właśnie pozbawia osobę z niepełnosprawnością tak naprawdę doświadczenia w ogóle bycia osobą, a po drugie właśnie skupia się w tych takich bezosobowych końcówkach i też takie poszarpanie. Te teksty są takie poszarpane, trochę tak jakby ktoś miał zadyszkę, czy jakby trochę nie wiedział, właśnie nie mógł oddychać, czy nagle urywają się właśnie w trakcie zdania, w trakcie jakiegoś pojęcia. I te powtórzenia właśnie mają też na przykład pokazywać właśnie taką zadyszkę. Takie powtarzanie, powracanie jakieś troszeczkę konieczne, takie właśnie może niekonieczne, takie właśnie powracanie kompulsywne do pewnych treści. I mogę przeczytać jeden tekst, który trochę właśnie pokazuje te bezosobowe końcówki bardziej, więc spróbuj. 24 metry prowadzono się po strunach, przebitych przez kwiatek na rękawie babcinej koszuli nocnej. Rozstawiano siebie w odległości, żeby nie stykać. Żyła rozklejona na prześcieradle, pościeli jej nogę. Mamy pod dostatkiem oczu. Wystarczy unieść wysoko. 24 metry siedziałam bez zmrużenia. No i w tym tekście właśnie troszeczkę widać ten motyw takiego odczłowieczenia i takiej właśnie niejasności podmiotu. W innych tekstach też właśnie mocno się ujawnia również, pewnie nawet troszeczkę mocniej, mogą się ujawniać właśnie te aspekty takiego też rozbicia językowego. Tutaj tego aż tak bardzo nie ma, ale właśnie takie powtórzenia też często się u mnie pojawiają, które mają troszkę podkreślać to takie zagubienie. A jeszcze jakby zatrzymując się cały czas na kwestii języka, kwestii marginalizacji doświadczeń, ale też marginalizowania języka, który ma wyrażać te marginalne doświadczenia, to w ruchu osób z niepełnosprawnościami spotykamy się z takimi próbami odzyskiwania pewnych terminów, które mają historycznie pejoratywne znaczenia. Ale ja bym była ciekawa, czy w czasie pracy nad swoimi wierszami, czy
pojawiły ci się jakieś wyrażenia, określenia, które masz wrażenie, że właściwie chciałabyś, żeby się przyjęły bardziej powszechnie do opisania pewnych doświadczeń związanych z niepełnosprawnością? To jest trudne pytanie, bo mam wrażenie, że jakby moja droga poetycka jeszcze nie jest aż taka długa, więc myślę, że tutaj tak bardzo właśnie niestety nie mam czegoś takiego takim wyraźny sposób, ponieważ po prostu czuję, że jeszcze nie doszłam do tego momentu. Ale może bardziej niż wyrażenia, chciałabym, żeby właśnie utrwaliło się pewne podejście, które właśnie sama jakby w jakimś stopniu poczułam. I tutaj będę musiała troszeczkę odnieść się do teorii z powrotem, czyli do Tobina Ziebersa i do jego estetyki niepełnosprawności. Bo tam właśnie Tobin Zibers pisze na temat akurat stricte treści wizualnych, ale mówi o tym, że sztuka współczesna, sztuka nowoczesna jest tak naprawdę niepełnosprawna. Że ta niepełnosprawność jest czymś, co ją przenika w stopniu 100%. Bo jeżeli tworzymy dobrą sztukę, to nie tworzymy sztuki, która idealnie odwzorowuje kanoniczne piękno człowieka, bo to jest kiczowate, tylko tworzymy właśnie tą sztukę taką niejasną, trochę dziwną, pokazującą właśnie to ciało nienormatywne, to ciało inne. No bo na przykład właśnie, jak pisze też Zibers, co było prawdziwą kiczowatą sztuką? No była to sztuka nazistowska, czyli ta sztuka teoretycznie idealna, odwzorowująca idealnie człowieka. I ja trochę chciałabym jakby pójść za Zibersem. Ja mam też pewne problemy, jeśli chodzi o książkę Zibersa, ale wiadomo, nie będziemy tutaj teraz o tym dokładnie rozmawiać, ale chciałabym troszkę pociągnąć jego ideę. I właśnie powiedzieć o tym, że moim zdaniem poezja współczesna jest na wskroś przeciągnięta niepełnosprawnością. W sensie, że ta niepełnosprawność po prostu jest w tej poezji, również właśnie tej płaszczyźnie językowej i jest to tak naprawdę poezja niepełnosprawna. Chciałabym powiedzieć o tym, że moment, w którym tworzymy wiersz, właśnie odchodząc od tych normatywnych schematów, wybrakowując go, nawet w ogóle odchodząc od prymatu sensu, w ogóle nie pisząc z takim właśnie odczytem w kontekście sensu, pokazujący właśnie ten tekst jakby, nie wiem, wybrakowany, inny, dziwny, że to po prostu teraz jest popularne w poezji, że ta poezja ma te właśnie aspekty niepełnosprawnościowe, które przychodzą ją na wskroś i które są po prostu częścią tekstów. I chciałabym może, żeby ludzie, czytając poezję współczesną, odrobinę właśnie myśleli o tej inności i o tej niepełnosprawności. Ja wiem, że to też jest troszkę kontrowersyjna idea, bo to znowu może ocierać się o protezę narracyjną, o jakieś wykorzystanie niepełnosprawności, ale wydaje mi się, że nie, bo czuję, że po prostu to jest takie doświadczenie, które jest właśnie doświadczeniem tego współczesnego poetyckiego podmiotu w jakimś stopniu. I to nie jest może pojęcie, bo ja właśnie nie powiem, żebym miała stricte takie swoje osobiste pojęcia, ale na pewno właśnie to podejście. Jeśli chodzi o polską poezję współczesną, to w swoim wstępie teoretycznym do tomu GAP podkreślasz, że niewiele miejsca poświęca się niepełnosprawności tak w sposób taki bezpośredni, otwarty oraz, jak to ujmujesz, również jej walorom literackim. I chciałabym się zapytać, dlaczego uważasz, że tak jest, dlaczego tak się dzieje? I obserwując też środowisko poetek i poetów, które jakoś tam znasz, dlaczego ci się wydaje, że tak się dzieje? Wydaje mi się, że to jest w jakimś stopniu powiązane właśnie z tym, że niepełnosprawność postrzegana jest stricte w aspekcie tożsamościowym. A teraz nie lubimy tożsamościowej poezji. To jest poezja, która jest postrzegana za płytszą, taką bardziej zamkniętą, właśnie schematyczną. I mam wrażenie, że to w ogóle, ja nie lubię tego podejścia. Moim zdaniem poezja właśnie tożsamościowa jest często bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, czy nawiązująca do tożsamości. Ale tak wydaje mi się, że postrzegane jest również doświadczenie niepełnosprawności. I jest to płytkie, bo sądzę, że doświadczenie niepełnosprawności stanowczo w ogóle wykracza też poza takie podejście. Ale aktualnie w polskiej poezji bardzo popularne jest właśnie takie bardziej bazowanie na metaforach, bazowanie na jakimś takich aspektach bardziej też odcieleśnionych, troszkę odciętych może bardziej od samego podmiotu. I właśnie moment, w którym pojawia się niepełnosprawność, która postrzegana jest w pryzmacie tożsamościowym i jednocześnie w pryzmacie wyznaniowym, to po prostu to jest jakby troszkę za dużo dla ludzi. Nie dość, że personalne tożsamość i nie można tego tak jakby tak od razu się to odnosi do poety, do poetki. A to nie jest właśnie zbytnio taka aktualnie lubiana forma pisania. Chociaż tutaj akurat pojawia się Anna Adamowicz ze swoim nowym tomikiem Stłuc, kręgosłup, tytani skrzydło,
który opowiada właśnie historię podmiotu, znaczy opowiada historię podmiotu, nie można tak powiedzieć, to jest poezja, ale w którym jakby jest ta podmiotka i to doświadczenie skoliozy i właśnie jest to doświadczenie medykalizacji, niepełnosprawności. I jest to tomik, który został bardzo, bardzo dobrze przyjęty i wygrał ileś nagród i naprawdę spotkał się z pozytywnym odbiorem, więc można powiedzieć, że ta niepełnosprawność w jakimś stopniu jednak pokazała się w tym ogólnym, w tym szerokim podejściu. Jest jeszcze książka Karoliny Kapusty, która nazywa się Fuzja Bordo i opowiada o właśnie też, można powiedzieć, że opowiada, ale jakby dotyczy doświadczenia szpitalnego, właśnie doświadczenia też nowotworu, doświadczenia medykalizacji. I są to takie dwie naprawdę dobre książki, napisane przez świetne poetki, które troszkę się pokazały w tym świecie poetyckim. I które właśnie stricte dotyczą też niepełnosprawności w przestrzeni tej treści tekstu. Ale jeszcze tak mówiąc o ostatnim tomiku, to jest jeszcze na przykład świetna książka Marcina Podlaskiego Czeźnia, która nie dotyczy już niepełnosprawności w treściowym aspekcie, ale właśnie jest aż tak bardzo niepełnosprawnościowa, jeśli chodzi o język i formę, że bardziej chyba się nie da. Bo w tej książce wszystkie wiersze pisane są bez polskich znaków, tak jak, nie wiem, jak się na przykład pisze SMS-a czy coś takiego. I jest to bardzo ciekawe, bo dzięki temu wiele słów nagle ma dwa znaczenia, albo więcej, albo 3 znaczenia, dlatego że po prostu właśnie jest napisane bez polskich znaków i też to właśnie jest taka trudność w czytaniu, jakieś takie wybicie, więc mam wrażenie, że to na przykład jest świetna książka, która nie jest książką dotyczącą tematu niepełnosprawności w ogóle, ale właśnie w jakimś stopniu jest bardzo niepełnosprawnościowa. Więc wydaje mi się, że w tej współczesnej poezji pojawiają się głosy, które nie mówią bezpośrednio, że mówią o niepełnosprawności, ale w jakimś stopniu ona tam jest. I to jest bardzo ciekawe. Myślę, że żaden z tych poetów by nie powiedział, i poetek, że pisze stricte o niepełnosprawności, ale właśnie po prostu i tak ta niepełnosprawność gdzieś tam jest znaleziona. A czy uważasz, że powinni pisać, czy opisując siebie i swoją twórczość, powinno się to pojawić, ta informacja, że jednak ta twórczość dotyczy również niepełnosprawności w jakimś tam sensie, czy w jakimś zakresie, tak jak często poeci otwartym tekstem mówią o tym, że na przykład doświadczenia związane z płcią są dla nich ważne i mówią o tym otwarcie. Moim zdaniem tak. Moim zdaniem bardzo dobrze było, żeby to się pojawiało. Uważam, że fakt, że to się nie pojawia, też jakby jest symptomatyczny, że to jednak o czymś mówi. Mam wrażenie, że trochę cały czas o tym mówi, jakie jest podejście w ogóle społecznie do niepełnosprawności. I że to jest temat, który nie jest ładny i nie jest łatwy. I po prostu wiele osób dalej postrzega to jakąś formę stygmy. I tego, że po prostu nie jest to doświadczenie tożsamości queerowej to jest coś, na czym możesz budować teksty. Dalej mogą być odczytywane troszkę tak z przymrużeniem oka, bo będą postrzegane tożsamościowo, czy coś tam, ale jednak dużo osób queerowych pisze świetną poezję i ta queerowość jest bardzo ważnym aspektem. Jeśli chodzi o niepełnosprawność, to właśnie jest to podejście, że to jest mam wrażenie, że dalej po prostu tutaj też to podejście medyczne, ten model medyczny jakby jest widoczny, że niepełnosprawność to ma być to doświadczenie, które trzymasz w domu, o którym trochę nie mówisz tak bardzo i o którym nie powinieneś jakby budować stricte swojego tekstu. Więc wydaje mi się, że to jest niestety właśnie dalej po prostu społeczny odbiór niepełnosprawności. Ale również uważam, że nie trzeba, że jeżeli ktoś czuje, że nie chce o tym mówić, bez problemu. W sensie to jest okej. To jest trudne, to nie jest łatwe i być może nawet ktoś nie odbiera swojego doświadczenia w perspektywie niepełnosprawności sam. Dla niego to może być zupełnie inny typ doświadczenia też. Na przykład doświadczenie medykalizacji związane właśnie ze szpitalem, to nie musi być doświadczenie niepełnosprawności do kogoś. Więc tak długo jak te treści się w ogóle pojawiają w tekstach, to moim zdaniem jest bardzo wartościowe. A być może zanim dotrzemy do tego momentu właśnie, że będziemy o tym mówić tak bezpośrednio, jeszcze trochę minie, ale i tak jest to okej. Jakby ja nie słyszałam właściwie właśnie niestety nikogo, kto by tak mówił o tym super bezpośrednio. No może Ania Adamowicz bardziej po prostu mówi, ona raczej mówi o chorobie niż o niepełnosprawności właśnie w kontekście skoliozy, ale jakby jest to stricte tomik o tym doświadczeniu. Ciekawe wydaje mi się też w twojej działalności takiej twórczej jest właśnie to, o czym wcześniej powiedziałaś, czyli próba szukania ludzi zajmujących się poezją, mapowanie, sieciowanie, robienie czegoś wspólnie.
Na przykład stworzyłaś takie warsztaty w ramach działań feministycznego, poetyckiego stowarzyszenia Wspólny Pokój. Warsztaty, które nosiły tytuł Mapowanie języków tożsamości. I jak rozumiem, podczas tych warsztatów analizowaliście z uczestniczkami wiersze różnych autorek i autorów. Analizowaliście, jaką rolę niepełnosprawność może odgrywać w języku poetyckim. I jestem ciekawa takich jakichś może największych napięć w tych dyskusjach. Gdzie ludzie się najbardziej różnili, jeśli chodzi o interpretację pewnych wierszy? To może najpierw tam taki troszkę kontekst w ogóle, na czym polegały te warsztaty. Warsztaty właśnie mapowania języków tożsamości. Były troszkę szersze, bo właśnie tam były na przykład warsztaty o histerii, o feminizmie i o queerze i oprócz tego o niepełnosprawności. Robiły je moja siostra Gabriela, Klaudia Januszewska, Robin Nowakowski, no i ja. I ogólnie rzecz biorąc, szukaliśmy w tych właśnie tekstach trochę tych aspektów tożsamościowych i jakby odczytywaliśmy je z perspektywy drugiej fali feminizmu, ale również trochę polemizowaliśmy z tą drugą falą feminizmu. I to było istotne właśnie takie zobaczenie właśnie, jakie są teraz pozytywne aspekty tożsamości i też również częściowa polemika z nimi. I jeśli chodzi o niepełnosprawność, to moje warsztaty kończyły jakby cały cykl i pojawiło się całkiem dużo ludzi i była naprawdę właśnie tak jakby, aż byłam zdziwiona, że była bardzo fajna dyskusja, że dla ludzi to był taki żywy i ważny temat. I przyszło właśnie też kilka osób z niepełnosprawnością i jakby każdy z nas miał coś do powiedzenia. Mam wrażenie, że właśnie najgorszy problem, który również ja też nie miałam, co byłoby w sumie dużo do opowieści, to była właśnie taka troszkę jednak też polemika bo w moim, z Tobinem Zibersem, bo ja oparłam swój warsztat właśnie na estyce niepełnosprawności Tobina Zibersa i na tej idei, o której opowiadałam wcześniej, czyli o tym, że poezja współczesna w jakimś stopniu może być tą niepełnosprawnością przesiąknięta. I my też jakby podczas tych warsztatów zobaczyliśmy trochę też zagrożenia wynikające z tego podejścia. I podejścia mojego, i podejścia Zibersa. Czyli właśnie, że jednak jest to jakaś forma też może estetyzacji niepełnosprawności i też wykorzystania jej w pewny sposób. W sensie to było bardzo mocno moim zdaniem widoczne akurat właśnie w odczytaniu tej sztuki wizualnej u Zibersa, że on naprawdę mocno właśnie stawiał nacisk na tą brzydotę, na to okropieństwo, na to jakby takie aspekty fizyczne i cielesne niepełnosprawności, które są, ale jakby tak mocno na to stawiał nacisk, że mam wrażenie, że trochę wręcz to przykrywało całą istotność reszty idei niepełnosprawności. I dlatego ja miałam takie odczucie, że jeżeli w momencie, w którym jakby spróbujemy przenieść podejście Zibersa na tekst, który jest jednak również i cielesny, ale też bardziej odcieleśniony, możemy trochę jakby przestać tak tą niepełnosprawność postrzegać jednowymiarowo. I dostrzec ją właśnie w zagraniach też językowych, a nie tylko właśnie w zagraniu wizualnym, które opiera się jednak u Zibersa na jakiejś formie takiej właśnie trochę może takiego szokowania, takiej niepełnosprawności stricte widocznej. Chociaż oczywiście on też tam mówi o bardzo fajnych niepełnosprawnych artystach, którzy robią to zupełnie inaczej, ale moment, w którym mówi o sztuce pełnosprawnych artystów, często się właśnie na to opiera. Więc głównie polemizowaliśmy z tym i polemizowaliśmy z tym, że jego podejście jest bardzo zakorzenione w amerykańskich wartościach, które są również inne niż my tutaj mamy. Więc to była taka ostro teoretyczna rozmowa, ale mam wrażenie, że wszyscy uczestnicy byli też bardzo też właśnie naprawdę zaangażowani i moment, w którym zaczęliśmy czytać te wiersze i zaczęliśmy szukać też tych aspektów niepełnosprawności, zaczęliśmy tak naprawdę wchodzić w treść samą. Na przykład czytaliśmy właśnie teksty Marcina Podlaskiego. To było piękne, bo po prostu zaczęliśmy to dostrzegać. Więc myślę, że fajnie by było, jak powstawało coraz więcej takich właśnie warsztatów, czy spotkań, które dają przestrzeń dla ludzi na rozmowę o poezji z jakiejś takiej właśnie perspektywy, która być może nie jest teraz popularna. To jest ciekawe, co powiedziałaś, bo rzeczywiście jakby ten aspekt jakiegoś doświadczenia osobistego się pojawiał, tak jak z tego, co mówisz, w tych interpretacjach, czyli tak jak w nazwie warsztatu pojawił się ten termin tożsamościowy, czyli znowu kwestia tożsamości, ale jestem ciekawa tego, czy niepełnosprawność też była interpretowana jakoś przez Was w tej perspektywie systemowej, czyli bycie uniepełnosprawnionym. Czy to również się pojawiało? Tak, to się bardzo pojawiało właśnie głównie w momencie, kiedy czytaliśmy wiersze. Bo jednak mam wrażenie, że w poezji oczywiście jest to indywidualne doświadczenie podmiotu, ale bardzo mocno jest jakby właśnie też to podejście społeczne jest widoczne po prostu, jak się to odczytuje. Na przykład właśnie w tekstach Ani Adamowicz i przy tej medykalizacji, czy nawet w moich tekstach właśnie też to jest jakby widoczne to doświadczenie infantylizacji, medykalizacji, takiego społecznego
wykluczenia, tego gapienia. I mam wrażenie, że to było bardzo widoczne. Mam wrażenie, że to, co było widoczne właśnie, że, że ta personalność i poezja niepełnosprawności jest też bardzo tak naprawdę pozorna, pod tym względem, że często jak czytaliśmy te teksty, to były bardzo właśnie tak naprawdę odpodmiotowione teksty. Że jakby one mówiły o jakimś doświadczeniu, ale właśnie to było takie, często doświadczenie od tego się było odciętym. Właśnie przez ten społeczny jakby, społeczne ukształtowanie, że mówię o swoim ciele, ale moje ciało nie jest moje. Moje ciało jest zmierzone i zważone i zmedykalizowane. Mówię właśnie o pewnym odbiorze, nie wiem, nawet doświadczenia jakiegoś seksualnego czy romantycznego, ale ono nie jest moje, bo jest również odbierane właśnie z zewnątrz. Więc mam wrażenie, że to było mocno widoczne też w tych wierszach. Że właśnie ta śmieszność tego podejścia, że to jest poezja tożsamościowa, trochę odbiera właśnie ważność tego, jak też społecznie jest to wszystko kształtowane. I jak właśnie też to podejście jakby widoczne w wierszach często jest wynikiem działania różnego typu właśnie takich no, negatywnych społecznych obrazów i elementów. Więc to było widoczne, tak, to myślę, że było bardzo widoczne. Próbowaliśmy, jeszcze nawet nie wiem, czy nam to wyszło, poszukać właśnie jakiegoś produktywnego aspektu w poezji o niepełnosprawności, tak bardziej, jakiegoś właśnie wyzwolenia. Wydaje mi się, że to właśnie wyzwolenie trochę pojawiało się wtedy, kiedy też trochę właśnie objawia się ten podmiot. Kiedy trochę było widać, kto tam się znajduje, kto tam się znajduje trochę w tych tekstach. I ja też zaczęłam jakby ten warsztat od Cheryl Marie Wade, tej poetki, od jej tekstu I'm not one of the differently abled i tak dalej. I mam wrażenie, że ta poetka amerykańska w jakoś właśnie wspaniały sposób stworzyła poezję, która jest bardzo produktywna, w sensie, która jest właśnie tą poezją wyzwolenia, jest tym wspaniałym clip artem. Ja też chciałam właśnie trochę o tym powiedzieć, że ona naprawdę pokazała właśnie tym takim też trochę okropnym, tak czymś, co mógłby się jakby komuś nie podobać, takim językiem silnym, twardym, trochę bezkompromisowym i jakby bezpośrednim właśnie pokazała to doświadczenie niepełnosprawności, które się wybija z tego normatywnego podejścia i które jakby tak uderza właśnie tą pięścią. I my trochę tego szukaliśmy w poezji. Mam wrażenie, że tego jeszcze tak łatwo nam się nie udało znaleźć, ale trochę tego szukaliśmy. I nawet ja czuję, że nawet w moich wierszach ja nie dotarłam do czego dotarła właśnie Cheryl Marie Wade. Czyli jakby ja czuję, że moja poezja jest właśnie tą poezją, która większe jakby wyzwolenie znajduje jednak w języku niż samej treści. I myślę, że właśnie to jest też czasem pojawiające się. Właśnie, kwestia języka, pracujesz w języku polskim, a jednocześnie często odwołujesz się do teoretyczek i teoretyków z obszaru angloamerykańskiego. I powiedz mi, czy są twoim zdaniem jakieś... Zauważyłaś, że są jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o ich teorię, i ograniczenia względem, no nie wiem, nawet chociażby kontekstu, w którym na co dzień żyjesz, tak? Mówiąc tak najogólniej, patrząc na mapę Europy Środkowo-Wschodniej. Moim zdaniem są niestety dość duże te ograniczenia. To już trochę odbiegając od samej poezji, ale jak czytam właśnie teoretyków i teoretyczki z tego obszaru anglosaskiego, to mam wrażenie, że ich idee często bardzo nie podchodzą do naszych doświadczeń. No i to też widać może dlaczego właśnie poezja Cheryl Marie Wade jest tak inna niż nasza poezja. Bo tam jest właśnie to podejście takiej afirmacji niepełnosprawnej tożsamości, które jest piękne. Ale my trochę nie mieliśmy możliwości, żeby ono się u nas wytworzyło. Nasza droga poszła po prostu inaczej. Tam były te protesty zorganizowane. U nas nie, tam była jakby bardziej doświadczenie instytucjonalizacji. U nas osoby z niepełnosprawnościami raczej były zawsze w rodzinie, w tym opiekuńczym bardziej aspekcie. Więc mam wrażenie, że po prostu my nie mamy tego podejścia właśnie tożsamościowego i to nie jest nic złego. I po prostu jest jakby ono inne. I moment, w którym na przykład Zibers się o tym mocno opiera, czy nawet Thompson, sprawia, że po prostu to jest trudno przełożyć na nasze podwórko. I też nawet właśnie ten aspekt, że trudno jest mówić o tożsamości, podejrzewam, że tam też, ale w momencie, w którym są tak bardzo też podstawowe jakieś takie właśnie codzienne problemy, że wiele osób z niepełnosprawnościami nie ma przestrzeni, żeby na ten temat myśleć. I że na przykład właśnie też to, że my nie mieliśmy tak naprawdę do tego momentu stricte takich swoich protestów. W pewien sposób oczywiście jest protest na przykład 2019, ale czy był protest w Sejmie? Ale to w dużej mierze są bardzo protesty również opiekunów.
opierające się na działaniach opiekunów, opierające się na głosach opiekunów. A głosy osób z niepełnosprawnościami, osób niepełnosprawnych, bo właśnie w sumie ja bardziej wolę mówić osoba niepełnosprawna, one są mniej słyszane. I to jest problem, który właśnie mam wrażenie, że jest mniej wyraźny w tej przestrzeni anglosaskiej, a u nas po prostu jest realny. Czyli to, że jakby my dalej jeszcze walczymy stricte o swój głos, który też jest bardzo często powiązany z głosem opiekunów. Jest oczywiście często wspólny, ale nie jest zawsze wspólny. No i jest też ten prymat w ogóle anglosaskiej literatury, jeśli chodzi o studia niepełnosprawności, z którym powoli musimy się też jakoś sobie radzić i też tworzyć głosy właśnie z bardziej na przykład Europy Środkowo-Wschodniej czy innych rejonów. Na szczęście mam wrażenie, że od paru lat właśnie zaczynamy być w dialogu z tym nurtem angloamerykańskim. Bardzo ciekawą inicjatywą jest Platforma Studiów o Niepełnosprawności prowadzona na Uniwersytecie Jagiellońskim. Zachęcamy, polecamy. Szalenie wszystkie inicjatywy, które się tam odbywają. Są dostępne również nagrania online tych różnych spotkań. Powiedziałaś o tej ścieżce rozwoju aktywistycznego w Polsce między innymi. Ja mam taką obserwację, będąc w ruchu kobiet z niepełnosprawnościami od 2004 roku, a później również badawczo, że paradoksalnie wiele rzeczy się działo, szczególnie jeśli chodzi o kobiet z niepełnosprawnościami. Natomiast te 20 lat później, czyli patrząc z dzisiejszej perspektywy, patrząc wstecz, może się wydawać, że się niewiele działo. Problemem jest to, że niestety brakuje nam archiwum, szeroko pojętego archiwum aktywizmu osób z niepełnosprawnościami oraz tego, żeby na przykład mainstreamowy, chociażby ruch feministyczny był bardziej inkluzywny, jeśli chodzi też o tą historię kobiet z niepełnosprawnościami i aktywizmu. Część z tego aktywizmu i tych działań miało miejsce jeszcze przed czasami internetowymi, czyli formy dokumentacji pewnych wydarzeń nie są cyfrowe. Często są poupychane wręcz w pudełkach różnych aktywistek po domach. Więc to chciałam jakby zaznaczyć, że to dla kogoś, kto nas słucha, i to jest temat do zaopiekowania się i badawczo, i też aktywistycznie, dlatego że my mamy historię. Ona nie jest może aż tak spektakularna, powiedzmy, jak to miało miejsce w przypadku paru akcji aktywistycznych w Wielkiej Brytanii czy w Stanach, bo to nie jest też tak, że ten ruch jest na co dzień taki dynamiczny, bo po prostu też nie ma zasobów, żeby taki był. Natomiast w Polsce jest dużo się działo, natomiast jeszcze nie mamy do końca takiej świadomości tego, że to miało miejsce. I mam nadzieję, że te młodsze pokolenia aktywistów, aktywistek też jakoś się tym zainteresują. Myślę też, jeszcze nawiązując do tego tematu, że teraz jakby to też zaczęło właśnie bardzo mocno pojawiać również na przykład właśnie na platformie Instagram, czy w takich rejonach, że już teraz jest mocno właśnie ten aktywizm bardziej też widoczny dzięki temu. I to jest moim zdaniem naprawdę świetne i myślę też, że temu też warto się bardziej przyjrzeć, bo jest naprawdę teraz wiele osób, które mówią o swoich doświadczeniach bezpośrednio i też mówią o problemach społecznych. W sensie, że nie tylko skupiają się na jakby swoim indywidualnym doświadczeniu niepełnosprawności, ale też mówią właśnie o tych aspektach bardziej społecznych. I myślę, że to jest... Instagram akurat tutaj robi dobrą robotę. Wiadomo, że to jest trochę inna forma aktywizmu też, ale też właśnie są też teraz te protesty 2019, podczas których też dużo osób niepełnosprawnych przychodzi i robi i dużo mówi bardzo ważnych rzeczy, więc też nawet teraz już widać, że to idzie do przodu, ale jak powiedziałaś, na pewno warto byłoby to zbadać dokładniej. Jedną z części twojej działalności, mam wrażenie, jest też taka próba na tyle, na ile się da, zaopiekowania aspektu dostępnościowego. Takim, nie pamiętam kto to powiedział, ale jakaś aktywistka w Stanach Zjednoczonych w latach 80., że bardzo ważne jest oczywiście to, kto jest zaproszony, tak, kto jest przy tak zwanym stole, ale jeszcze ważniejsze jest to, kogo brakuje. Kogo brakuje w danym wydarzeniu, tak? Kto nie mógł dotrzeć, kto nawet nie tyle, że nie został zaproszony, ale po prostu nie może w tym wziąć udziału. I mając to na uwadze, bardzo doceniam, ale też jestem ciekawa takich szczegółów dotyczących tej próby tworzenia artystycznej
audiodeskrypcji, o której mówiłaś w kontekście tworzenia artystycznego zina o doświadczeniu niepełnosprawności, który tworzysz wraz z nieformalną grupą kobiet z niepełnosprawnościami Multifrenie. I gdybyś mogła coś więcej powiedzieć o tym, co macie na myśli przez tą artystyczną audiodeskrypcję i może też w ogóle szerzej o dostępności i poezji. Zaczynając troszkę od Zina i od grupy Multifrenie, sama w ogóle bardzo zapraszam wszelkie kobiety z niepełnosprawnościami, żeby dołączyły do nas. Czy nie tylko kobiety, osoby queerowe specjalizowane do roli kobiety. My się spotykamy raz w miesiącu i rozmawiamy po prostu o tekstach teoretycznych różnych badaczy i badaczek studiów o niepełnosprawności. Ale naszą koncepcją właśnie było stworzenie, bo wszystkie czułyśmy, że niepełnosprawność, jeśli chodzi o aktywizm, to jest bardzo istotny temat, ale również jest to bardzo istotny temat właśnie jeśli chodzi o sztukę. Jeśli chodzi o, że jakby osoby z niepełnosprawnościami czasem potrzebują przestrzeni do powiedzenia swojego głosu, nie tylko właśnie jeśli chodzi o kwestie społeczne, czy jeśli chodzi o kwestie takie stricte aktywistyczne, ale również łącząc to po prostu jeśli chodzi o sztukę. I chciałyśmy dać kobietom z niepełnosprawnościami możliwość powiedzenia o swoim doświadczeniu w perspektywie właśnie literackiej. Czyli w tym zinie będą się znajdować wiersze, będą się znajdować eseje, jakieś fragmenty prozy, które mają po prostu właśnie łączyć tą ideą doświadczenia niepełnosprawności. No bo ja ogólnie osobiście uważam, że sztuka jest najlepszą formą aktywizmu i uważam, że bardzo wiele można zrobić na zasadzie właśnie tworzenia po prostu sztuki, że czasem to dociera bardziej do ludzi, że czasem właśnie już moment, w którym po raz 50 piszemy jakiś dobrze opisany post na Instagramie o trudnościach społecznych, może być mniej jakby trafić do niektórych, niż właśnie dobra sztuka w teatrze, czy super wiersz, czy jakby jakiś aspekt, który po prostu poruszy to inną formę mówienia o niepełnosprawności. Więc tak, ale trochę reasumując, w tym zinie chcemy dać przestrzeń do opowiadania o swoim doświadczeniu niepełnosprawności osobom specjalizowanym do roli kobiecej i chcemy, żeby ten zin był dostępny właśnie w 100%. Ta artystyczna audiodeskrypcja ma być właśnie taką formą, troszkę inną formą sztuki, bo w tym zinie będą również się znajdować grafiki. I chciałybyśmy, żeby w tej właśnie audiodeskrypcji oczywiście nagrać teksty, ale również tak trochę bardziej poetycko i tak nawet w nieoczywisty sposób właśnie zobrazować też te elementy graficzne, żeby po prostu opisać je tak bardziej właśnie, po prostu bardziej artystycznie, niedosłownie. I oczywiście to może sprawić, że to nie będzie taka typowa audiodeskrypcja, bo to nie będzie typowa audiodeskrypcja, która może nie spełniać pewnych wymogów, może jakby dotyczących jasności czy coś w tym rodzaju, ale chciałybyśmy, żeby dać jakby możliwość odczucia samego doświadczenia właśnie samego zina, żeby on był na wskroś po prostu doświadczeniem artystycznym. I może to byłoby istotne, a jeśli chodzi o dostępność poezji, to dużo wydarzeń raczej jeśli chodzi o architektoniczną aspekty nie jest dostępnych niestety. I że dalej właśnie ta dostępność środowiska poetyckiego dla osób z niepełnosprawnościami jest bardzo ograniczona. No nie ma tłumaczenia na PJM, nie ma właśnie tych audiodeskrypcji. Często wydarzenia poetów, którzy nie mają dużo pieniędzy, rozgrywają się w różnego typu barach, czy jakichś właśnie kawiarniach, które są najczęściej niedostępne. Więc jakby ta przestrzeń niestety często dostępna nie jest. My będziemy na pewno robiły naszą premierę właśnie w miejscu dostępnym, ale my to robimy, bo to jest dla nas istotne. A niestety dla wielu osób cały czas w ogóle obecność osób z niepełnosprawnością na wydarzeniach czy aktywistycznych, czy artystycznych jest dodatkiem. W sensie jest tym, co fajnie by było, żeby było, jeżeli będziemy mieli pieniądze na dostępność, ale jeżeli nie będziemy mieli, no to trudno. Tak to jest, taki jest świat. I po prostu dalej to jest obecność osób z niepełnosprawnościami na wydarzeniach wszelkiego rodzaju dalej jest po prostu dodatkowa i mam wrażenie, że póki to się nie zmieni, to ten problem będzie cały czas istniał, że to po prostu nie jest tak, że wszystkie wydarzenia są dostępne, bo niepełnosprawne osoby są ważną częścią środowiska feministycznego czy queerowego, tylko to jest tak, że są dostępne wydarzenia, które są wokół niepełnosprawności, a te, które nie są, bardzo często nie są. No i często te wydarzenia artystyczne, tak zwane, czy twórcze wokół niepełnosprawności mają formę na przykład warsztatów tak zwanej terapii zajęciowej. I te warsztaty efekty tych warsztatów mogą być świetne, natomiast w takiej hierarchii ważności, jeśli chodzi o to, co jest sztuką, to umówmy się, ten typ zajęć jest jakby na szarym końcu, tak?
Więc rzeczywiście jest to ogromny problem. A powiedz, do kiedy można nadsyłać pracę do Zina? Pracę do Zina jeszcze będzie można nadsyłać dość długo, tak co najmniej do końca sierpnia będzie na pewno jeszcze nabór. Więc będziemy zapraszać wszystkich, żeby nadsyłali na swoje prace. A jeszcze nawiązując troszeczkę do tego, co powiedziałaś właśnie na temat tej terapii zajęciowej, to mam wrażenie, że też może być kolejny z aspektów, dlaczego niepełnosprawność jest tak mało popularnym tematem, jeśli chodzi o poezję współczesną. Że właśnie dalej zawsze mówienie o niepełnosprawności postrzegane jest w perspektywie terapii. Czyli jakby ja piszę o niepełnosprawności, czyli się autoterapeutyzuję, ja gram w teatrze, będąc osobą z niepełnosprawnością, czyli jest to dla mnie forma terapii i to po prostu cały czas istnieje, że jeżeli pojawia się osoba z niepełnosprawnością gdzieś w przestrzeni artystycznej, jest to po prostu postrzegane, że jest to terapia. I nie jest odbierane jako profesjonalne. I to jest też ten aspekt, że po prostu osoba niepełnosprawna, która pisze, która tworzy, która robi rzeczy artystyczne, jest odbierana jako nieprofesjonalista. Czy jest jakiś jeden wiersz, który poleciłabyś osobom, które są zainteresowane tematem niepełnosprawności i poezją, ale jeszcze nie spotkały się z żadnym wierszem na przykład na ten temat, czy w tym obszarze? Czy jest jakiś wiersz, który dałabyś jako taki haczyk, który naprawdę warto przeczytać? Myślę, że to byłoby trochę inaczej, jeśli chodzi o polską i trochę inaczej, jeśli chodzi właśnie o tą zagraniczną poezję. Jeśli chodzi o polską, to trochę już mówiłam właśnie o Ani Adamowicz i o Stłuc Kręgosłup Tytani Skrzydło. I tutaj może nie jeden wiersz, ale cały ten tomik. To bym bardzo poleciła, bo mam wrażenie, że on jest naprawdę jednym z lepszych po prostu tomów współczesnej poezji, który mówi w jakiś sposób o doświadczeniu medykalizacji właśnie takiego jednego doświadczenia niepełnosprawności, nawet czy choroby. To jest super książka, więc bardzo polecam i myślę, że może być dobrym wejściem. A jeśli chodzi o poezję zagraniczną, no to też jak już trochę mówiłam, czyli Cherry Maria Wade, ja naprawdę lubię jej wiersze i też sposób, w jaki ona performuje to, bo trzeba to rzeczywiście obejrzeć. To są takie dwie poetki, które są dla mnie, jeśli chodzi o to, bardzo istotne. Więc na pewno bym polecała. Ale jeszcze nie kończymy, ponieważ nasz podcast kończy się 3 pytaniami cyklicznymi, które wpisują się w temat naszego cyklu, czyli niepełnosprawność i zaangażowanie. I pierwsze pytanie do naszych gości i gościń jest takie: jakie wydarzenie czy inicjatywa związana z ruchem osób z niepełnosprawnościami w Polsce, jakie wydarzenie uznajesz za takie ważne dla ciebie osobiście? Dla mnie osobiście to muszę przyznać, że to jest właśnie trochę rozwój creep artu, w sensie rozwój po prostu sztuki wokół niepełnosprawności i mam wrażenie, że to też bardzo przekształca w ogóle podejście właśnie do osób niepełnosprawnych. Moment, w którym pokażemy, że osoby niepełnosprawne tworzą dobrą sztukę i odejdziemy od modelu właśnie terapii i od modelu patrzenia z góry, to wtedy w jakiś sposób można mieć to podejście społeczne trochę od tyłu. I oczywiście nie aż tak wiele osób chodzi do teatru, nie tak wiele osób czyta wiersze, ani nie tak wiele osób czyta prozę i tak dalej, ale w jakimś stopniu jednak do niektórych to dociera i mam wrażenie, że fakt, że w Polsce też się zaczynają pojawiać właśnie osoby niepełnosprawne, które tworzą i to tworzą świetnie, jak na przykład też Daniel Kotowski, czy inne tego typu osoby, to nagle dociera do ludzi, że jesteśmy po prostu twórczymi jednostkami, jak każda inna jednostka. I wydaje mi się, że to jest też istotne. Bardzo mi się też podoba właśnie to, że już tak teraz coraz bardziej w mainstreamie trochę słychać o tych protestach, na przykład w 2019, że one się powoli pojawiają tak głośniej i że już jakby na przykład też coraz bardziej tam słychać, że mówią osoby niepełnosprawne, a nie tylko właśnie osoby opiekuńcze. Więc trochę mam wrażenie, że to się łączy, że coraz głośniejszy mamy głos, jeśli chodzi o sztukę i może coraz głośniejszy mamy głos, jeśli chodzi o aktywizm. Więc to idzie w parze. I jeszcze ta fajna sprawa, czyli to, że zaczynamy tworzyć właśnie takie środkowoeuropejskie studia o niepełnosprawności, że one już trwają i one działają i to działają prężnie. Wydaje mi się, że też jest bardzo ważne, żeby to podejście do niepełnosprawności, które jest charakterystyczne dla właśnie krajów środkowej Europy, również zostało w ogóle zobaczone i w jakiś taki sposób opisane teoretycznie. Drugie pytanie z naszych cyklicznych pytań jest takie: gdybyś miała wymienić jedną rzecz, jeden aspekt, czego najbardziej twoim zdaniem brakuje w takiej współczesnej narracji o niepełnosprawności? Muszę przyznać, że czekałam na to pytanie. Głównie odnosząc się znowu do polskiego podwórka, to moim zdaniem brakuje intersekcjonalności. I to bardzo brakuje intersekcjonalności, czyli tego, że właśnie na przykład nie za bardzo widać queerowych aktywistów, którzy są niepełnosprawni. W środowiskach feministycznych widać mało kobiet z niepełnosprawnościami, a nawet jeżeli są, ich głos jest niesłyszany. Tak na samo na przykład
aktywiści niepełnosprawni często nie mówią o innych elementach swojej tożsamości. W sensie na przykład skupiają się po prostu na aspekcie niepełnosprawności stricte. I mam wrażenie, że właśnie ten brak intersekcjonalności jest tutaj bardzo istotny, że no po pierwsze właśnie osoby niepełnosprawne często nie są wkluczane w te środowiska aktywistyczne, no bo jak już mówiłyśmy, te środowiska często nie są dostępne, bo te dostępność jest jakby są traktowane jako jakaś forma dodatku. I na przykład, nie wiem, ludzie mówią, że i tak przecież nie pojawi się nikt głuchy, więc nie musimy robić tłumaczenia na PJM, ale jak nie będzie tłumaczenia na PJM, to się nie będą pojawiać osoby głuche. Więc wydaje mi się, że właśnie jakieś takie popracowanie nad intersekcjonalnym, niepełnosprawnościowym aktywizmem i nad tym, żeby wszyscy właśnie, żeby w tych środowiskach, w tych innych aktywistycznych przestrzeniach było miejsce dla osób niepełnosprawnych, jest czymś, czego na razie nie ma i co byłoby bardzo ważne, żeby się zaczęło dziać. Czy tą odpowiedź na to pytanie mogę też potraktować jako odpowiedź na trzecie pytanie, czyli o jakiej konkretniej zmianie społecznej marzysz? I trochę nie. Jeszcze bym tutaj chciała coś dodać, muszę przyznać, bo bardzo marzę o zmianie społecznej, takiej, żeby były słyszane jakby też wszystkie osoby niepełnosprawne. Bo teraz tak sobie ładnie mówimy o aktywizmie i to jest oczywiście piękne, ale aktywizm często jest niestety jakby zależny od konkretnej grupy, jak na przykład ten instagramowy. To jednak są często osoby, które są lepiej sytuowane, które lepiej funkcjonują, które nie są uzależnione od swojego opiekuna i tak dalej i ich głosy będą słyszane, co jest bardzo ważne, i musimy o nich pamiętać i musimy ich widzieć, ale jest bardzo wiele osób, które są w zupełnie innym położeniu. I które mają zupełnie inne potrzeby. Dla których tak naprawdę właśnie kwestie tożsamościowe to ostatnio o czym myślą, bo po prostu ich codzienne potrzeby są zupełnie inne. I mam wrażenie, że jakby tego, co bym bardzo chciała, to, żeby może te osoby, aktywiści nie zapominali o nich. W sensie, żeby też o nich mówili, żeby pokazywali na te osoby, które po prostu mają inne sytuacje. Na przykład super, że mamy coraz więcej aktywistów neuroróżnorodnych, co jest zajebiste i strasznie się z tego cieszę. Ale są to osoby, które często lepiej funkcjonują. I zaczyna się zapominać o tych, którzy mają trudniej, którzy po prostu nie mają możliwości, że są niewerbalni. Nie mają możliwości tego typu aktywności. I jakby jeżeli ci bardziej słyszani o nich nie powiedzą, to oni zostaną zupełnie zapomniani. Więc zależałoby mi na tym, żeby były słyszane różne głosy osób niepełnosprawnych. Bardzo Ci, Dominika, dziękujemy za to, co robisz, co będziesz robić i też za tą dzisiejszą rozmowę. Trzymamy kciuki za działania nieformalnej grupy kobiet z niepełnosprawnościami Multifrenie, której jesteś częścią i kibicujemy Waszym działaniom i oczywiście zachęcamy wszystkich do nadsyłania prac do Zina, który teraz właśnie powstaje. Jeszcze raz wielkie dzięki, Dominika. Dziękuję też bardzo. Świetna rozmowa i dziękuję, że mogłam w niej uczestniczyć. Serię podcastów Polonistyka zaangażowana zrealizowano w ramach projektu Polonistyka wobec wyzwań współczesnego świata. Dofinansowano ze środków budżetu państwa w ramach programu Ministra Edukacji i Nauki pod nazwą Nauka dla Społeczeństwa 2. Numer projektu podano w opisie. Zapraszamy do wysłuchania kolejnych odcinków dostępnych na platformach Spreaker, Spotify i YouTube oraz w internetowym biuletynie polonistycznym. Do usłyszenia.